Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. www.itorero.org. Impanuro ya mbere noha urwaruka rw'Uburundi, ubwa mbere nuko bwomenya akahise k'Uburundi. Akahise keza imbere y'umuzo w'abakoroni, ako kahise katwereka yuko igihugu cubatswe, bashinga inzego nyazo, baragura Uburundi, burakomera, buratinyikwa muri aka karere, igihugu kiravugwa, cari gifise abakivugira, abagabo, abashingantahe, abanyamabanga n'abandi. Kumenya rero ingene igihugu cari cubatse vyodufasha gutora inyishu y'ivyashitse aho abakoroni baziye, ingene bagiye baradusambura. N'ivyo birakeneye yuko urwaruka rwobimenya aho twasambuwe ni hehe. Ni hehe batwononye mu mitwe yacu, ni hehe twoshobora gukosora. Ica gatatu ni ukumenya ingene abakurambere ba hafi bacu, les élites nk'uko babivuga mu gifaransa, bononye nabo nyene igihugu, kuko inzira ya mbere yari ukwikukira, umuganwa Rudoviko Rwagasore yaduhaye, ariko hanyuma bigenda ukundi kubera batashoboye gukurikiza intumbero umuganwa Rudoviko yari yaduhaye. Nobahanura rero y'ukumenya iyo ntumbero iyo ariyo, kugira ngo bashobore gutorera inyishu ibibazo turimwo kuva twikukira gushika ubu tutaratorera inyishu. Murakoze. Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. www.itorero.org.